Nakho nali elinye iphepha nje. Ngena. Hey, come in. Ngena. Oh, sanibonani madoda. Ah, Oh, yebo, Gatsheni. Oh, bafethu bengizobheka le nsizwa kithi ukhabazela ukuthi ayikabuyi yini. Ah, lutho Gatsheni, usathe nya mfowethu. Kanti wayethe uzobuya nini umzukulu kaGubela kaMavovo? Awu. Kanti baba Makiza uthe uyogubhela amavovo le kubo or uthe yena uyahamba uyalikhaya kibo. Nansi kaNdlovu, ngiyabona uyamfuna lo nansi lo khabazela wakho. Ngicela ungena apha, hlala. Ndiphapha. Ngawusho ke wena Gatsheni, ufuna ukuthini kwinduna yenkosi? Hayi, sengizochaza nje ke nduna yenkosi ndini. Eqinisweni bengicela usizo. Oh, usizo olunjani? Oh, hey. Cha, nduna. Eqinisweni ukhabazela usibulele impela ngoba nakho komekile lapho kodwa ngitholi lutho nalapho okuhambeni lenu. Ayo. Impela kusilimazile ukungabikho kwakhabazela ngoba ngabe umuntu useqede nokoma. Akukho lutho la kwadlula wafa nje. Hayi, hey, ciao, bona muna, hurry, hurry, hurry. 6 1. Ya. Bona. Ungatyenge kweni, ungatyenge kweni. Oh, xoleni madam. Sengikhohliwe ukuthi ngiyinduna yenkosi. Qhubeka ngilalele Gatsheni. Nduna yenkosi ndini. Bengizoboleka imali. Ubufuna ukusizwa ngemali? Yebo. Hayi, anginayo imali. Cha ke ngoba usizwa ngelitholi bafowethu sengizawucela indlela nami. Oh. Hayi, mangikukhiphe ke Gatsheni. Seniyosala kahle bafowethu. Hayi, uhambe kanjalo bese. Bakaji. Hey, ikruku lo mntu lo. Ufuna uphila ngoku utywala bethu lo mntu. Hayi, suka. Hurry, hurry. Jangengane.